Ers 20 mlynedd bu Mr Harry Jones o Ros Hirwain yn adnabyddus yn ysgolion Pwtheli fel ysbrydolwr y gwerthwyr yn yr ymgyrch gwerthu llyfrau. A phan hawyn dymor yr ymgyrch, fe ddaw gyda'i ges yn llawn catalogau a llyfrau. I arwain tîm o athrawon sy'n gofalu am y gwahanol dai yn ysgol Penrallt Pwtheli. Ac wedyn, mae hi'n gystadleuaeth frwd rhwng y gwahanol dai. Chi'n cael i'w dair mil training yn tydi? O, ne, gwrdd byd y lle, a hon ymgyrch. Yna un o'ch chi'n gwybod am y gwaith mae blaen does? Pwy sydd wedi bod yn gwerthu o blaen? Da chi wedi bod o? Ac yn blynyddol, ef sy'n ysbrydoli ac yn arwain y plant sydd yn gwerthu'r llyfrau. 5 a 30 o filoedd o lyfrau dros yr 20 mlynedd. Catalog fath efo hwn. Dych chi'n cael faint hwnnw chi o'n wrth gwrs yn un o'ch chi isio. Ac yna, da chi'n mynd o gwmpas y tai yn eich ardal, curo'r drws yn neud fanesol de, pidio ddyrnio yna i gicio nhw'n byd. Bu tîm Mr Jones yn fuddigol fel y prif werthwyr 2 ar 15 o weithiau dros yr 20 mlynedd. Gadael y catalog yn y tŷ a ffurfle, ac yna dweud, mi alwai ma Tom Enw. A disgyblion fel Gwenly Thomas a Nia Wyn Davies yn troedio'n ffyddlon gyda chatalog y cyngor llyfrau i gartrefi yn nalgylch yr ysgol, i gisio cadw'r darian i'w tŷ, ac wedyn i geisio dod â buddigoliaeth eto i'w hysgol, ac yn cael croeso digon caredig anamlaf. Helo, Mrs Ews. Helo. Da chi wedi cael galw gael catalog os gwelwch yn dda? Do, dwi wedi cael erbyn hyn. Dwi wedi pigo hwnna. O Sioned Llewelyn Jones, wyt ti wedi gwerthu dipyn o lyfrau dwi'n clywed. Faint werthus di? O, 106. Yn lle wedyn, ia. O gwmpas pentra Morfa Nefyn. Wel, ti wedi cadw i'r pentra hun te ti'n mynd tu allan? O, yn mynd tu allan chydig. Sut oedd ti'n mynd o'i chwmpas i wedos i werthu gymaint o lyfrau hyn? O, yn mynd o amgylch tai, mae'n trio mynd bob noson. Wel, mae rhan fwyaf bobl yn cymryd llyfrau gen i. Ia, oedden nhw reit garedig? Ie. Pa fath o lyfrau oedden nhw'n brynu wedyn? Oedden nhw'n brynu bob math o lyfrau ta? Oedden nhw'n prynu rhyw un llyfr arbennig felly? O, mae rhan fwyaf yn prynu llyfrau plant. Gwynda Thomas, o ble wyt ti'n dod? Bodleian. Bodleian. A faint o lyfrau werthus di? 102. 102 mewn ardal mor fach o Bodleian? Nes i wrthi'n capel. Werthu'n capal? Gwerthu mwy yn capal ag yn pentra felly, ie? Na hynna. Faint o newid sydd wedi bod yn y dull o ymgyrchu dros y cyfnod hwnnw? Os o'n tor o newid gyda ni, lle 1957 hwnna, dwi'n meddwl, ddaru ni gael ymgyrch cyfra fel gweithgaredd arbennig yn ysgol yn Rondeg de. Roedd hi'n gystadleuaeth rhwng y tai, hwnnw, ar ei gosod i ar ei thraed mewn ffordd. Wedyn yna darian i'r tŷ fuddigol de. A wedyn, dyna ni'n bod sôn o blaen. Gwobr i'r plant wedi werthu 20 i'r agor o lyfrau ac yna trip i'r 4 dwsin. Yna'n ben campwyr trwy'r ysgol i gyd. Ydy'r ymateb gan y plant wedi bod yr un mor gyson dros y blynyddoedd? O, di, mae'r un o'n holi dyn nhw cyntaf bron. Lle mae trip llyfrau mynd ennill, lle cyn i'r ymgyrch ddechrau hyd yn oed. I clywed sôn gyn dad neu mam, lle de. Rwy wedi bod rhyw dro. A hefyd mae'r plant hynny ebyn hyn yn prynu llyfrau yna, de. Oes na berig bod yr ymgyrch yn datblygu'n ymgyrch yn ddi-hun felly? Oes na unrhyw sicrwydd bod pobl sydd yn prynu ac yn gwerthu yn darllen y llyfrau yma? Nawdwch yn bod yn sicr, nawdwch. Ond dda i'n meddwl oedd yr llyfrau sy'n cael ei prynu felly de. Yn ei bai am yr ymgyrch, os pobl yn rhywbeth amdanyn nhw dyn byd. A wedyn bod nhw'n gweld llyfr. A yw'n dweud sy'n hynna te, wel, os ni'n licio darllen hwn lle de. Na, os ni'n dweud bod yr rhan fwyaf nhw'n cael ei darllen de. Gen rhywun a'i gilydd.